lawv yug npua rau ntawm no. Tuaj mus saib npua na. Saib nkawd muaj pes tsawg tus npua li. Npua coob kawg na, cov npua zoo nkauj xwb, saib na. Plaub tug tom no mas zoo nkauj tiag tiag li. Lawv tseem tab tom tuaj txhuav dej rau da na. Npua coob tshaj plaws li os. No plaub tug, sab tod plaub tug. Ub, tus mus. Es lawm, liam, yog li ceeb tuab pas nij vas. Ceeb vas au lawm kwv ceeb tuab. Ub, tuab di no. Nyob vais npaum kis dwaj nraum. Veb laj xwm ne kis dwaj. 11 12 tus no. Tus nuaj ni ne, kis dwaj nraum. Phoom diav no. Nyob vais thiab, tus muv los nkam. Lawv da na. Saib na, xuas dej txhuav li no rau cov npua da na. Cov nej txhua leej txhua tus, leej twg toob kas yuav npua ces tuaj yuav na. Lawv cov npua coob heev, 12 tug nkaus tib co, zoo nkauj du lug li no xwb na. Coj nej nrog kuv tuaj saib npua. Mi tu me tu thwv pom. Tus tuav los peb tug no. Nkam them nkam vas. Tus me no tus ni na. Kuv lawm. Leej twg toob kas yuav npua ua tshoob ces tuaj yuav no na. Tab sis cov no tsis tshua tau zoo ua tshoob kom tiag, tab tom zoo zoo tua noj es qab qab xwb. Es coj nej nrog kuv tuaj mus saib npua li no na, tus niam npawg nplog no muab uas txoj xov yas ntawm no nqus dej hauv coj los rau cov npua da na, muab ywg cov npua, cov npua thiaj tsis sab sab. Thaum tav su no npua li npua yog npua da hawv ne yom, ces yuav tau muab da dej thiab na. Es coj nej sawv daws tuaj nrog kuv saib npua li no cas nplog txawj tu tiag tiag, nplog tej npua mas kheev kheev hlob thiab loj sai sai xwb na. Noj xua noj qos noj pob kws ib yam li Hmoob pub thiab xwb no, tab sis mas cas loj sai tiag tiag li, zoo nkauj tshaj plaws li os lawv saib mas. Ib co npua ci nploos ho du du rog li rog, zoo nkauj tshaj plaws li na. Coj nej nrog kuv tuaj mus saib nkawd cov npua. Saib na, plaub tug ntawm no los zoo nkauj tas zog, plaub tug, yim tug sab tod los zoo nkauj, 12 tug na tag nrho cov npua na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Coj nej sawv daws nrog kuv tuaj mus saib niam npawg nkawd cov npua na, nkawd nyob rau ntawm lub pas ntses no nkawd tuaj yug qaib yug npua cog tsawb tej no na saib. Cov tsawb kuj loj kawg li thiab na, ib kuam ib kuam loj tas zog li, ho tsawb los zoo os, qaib os coob li coob saib na. Cov qaib cov os na, os dej thiab os mus coob coob na, os nab na, os nab coob coob, ho os dej los coob, os nqhuab los coob, qaib los coob li os saib. Kuv mam coj nej nrog kuv mus saib qaib saib os sab tim no thiab. Saib na, wb taug tus choj no hauv lub pas ntses lawm. Pais npab nthab ni los, pais coj xwm lus mas los. Tus hab no, tus hab kom es tuaj no. Tus hab na. Ub, dai nyiaj dij no. Saib na, tom no na. Dai khaiv dij. No na, tus choj wb taug los na, lawv ua li no xwb, ces mus pub npua rau sab tid. Saib na, kuv coj nej los nrog saib qaib thiab. Ub, no no no. Tus qaib ev. Saib na, saum lub tsev no los cov me nyuam qaib saum no luaj Nrig ces coob tshaj plaws li ne, ho cov loj ces mus si tas lawm. Hab teb no cov ni na, cov ev tu ua no. Qaib coob tiag tiag li na, leej twg toob kas ces tuaj yuav na. Xyoo no laib qaib coob heev no na, yuav laib qaib muag rau peb cov kwv tij Hmoob lub caij noj peb caug na. Yog leej twg toob kas yuav ces tuaj yuav xwb. Nyob rau ntawm no yog nyob rau ntawm lub zos Npab Kas Huam Xias no na, kav tsij tuaj. Leej twg toob kas ces tuaj yuav na. Qaib mas coob li coob, npua los coob ua luaj, os los coob ua luaj. Mus saib cov es os na. Saib ne, os los coob ua luaj. Nws os dej, os dej los coob ua luaj, khiav noo ntws tej no rau nram no, cov os nqhuab pw rau nram no ib txhia ces ho qaib ces nkaum tim tej no tas lawm. Yog thaum es los ua ke mas coob heev. Saib, coob tiag tiag li os. Hu lias no. Me xiauj los hu lias los tus kaib tus peb kom ev, tus muv kom ev nyob vaij. Hauj los npu hu lias los npu nyob vaij. Seb na, nkawd lub tsev nyob rau ntawm lub qaum pas ntses. Seb na, yuav dib yuav taub, yuav taub li no coj los pub npua thiab qos ntoo na. Nws, nkawd kuj pub yam peb pub thiab xwb tiag, twm qos ntoo no. Yuav taub pawg lug li no coj los pub thiab xwb tiag, tab sis mas cas lawv cov qaib cov npua yuav raug luaj li thiab coob luaj li na. Zoo tshaj plaws li. Lawv tej vaj tse mas zoo tiag tiag li os. Coj nej sawv daws tuaj nrog kuv tuaj mus saib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus nawb. No na, tus me xiauj thiab uas tus poj xiauj no na. No na, nkawd tej ub tej no tej xua tej pub npua pub qaib tej ces tso pawg lug li no xwb, nkawd tus mas loj zoo tiag tiag li. Coj nej sawv daws tuaj nrog kuv mus ncig saib lawv li no mas sib ntsib dua nawb.